Loron di'ak maluk haree-na'in sira iha Timor-Leste no diáspora ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli PE nian. Hamutuk ho ha'u Abílio Elonini iha programa entrevista eskluziva. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba planu prioridade durante mandatu husi Zona Espesiál Ekonomia Dezenvolvimentu iha Oekusi Ambenu ka ZEEDOA. Atu hatene kle'an asuntu ida-ne'e, marka ona prezensa Koordenadór Ezekutivu Zona Ekonomia Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, Doutór João Mendes Gonçalves. Loron di'ak, Doutór. Loron di'ak, loron di'ak ba ita-boot, no mós ba rona-na'in sira hotu. Espera Doutór nia novidades ohin ne'e di'ak. Sin, ha'u espera, ha'u prontu atu hato'o informasaun hotu-hotu ne'ebé maka sei fó informasaun kle'an kona-ba servisu ne'ebé ami halo, no ba ita-nia populasaun mós bele akompaña servisu ne'ebé mak ami halo ne'e. Sin. Ba dahuluk ami hakarak husu Doutór Koordenadór bele sita hela ita-nia baze legál sira ne'ebé maka iha ZEEDOA rasik. Ok. Baze legál iha projetu rezolusaun ne'ebé aprova iha Konsellu de Ministrus rua. Ida mak projetu rezolusaun númeru 7 de 2024, ne'ebé aprova iha dia 24 de janeiro iha Konsellu de Ministrus. Ou proposta ne'e depois iha ninia alterasaun hodi kompleta liután ho projetu rezolusaun seluk ida ne'ebé aprova iha Konsellu de Ministrus iha dia 30 de abril, i projetu rezolusaun ne'e maka númeru 21 2024. Projetu rezolusaun rua ne'e mak sai ami-nia matadalan, portantu, para servisu ne'ebé mak ami halo iha ne'e. Señór João, hafoin simu pose husi ita-nia Primeiru-Ministru iha fulan hirak liubá, mais ou menus ita-nia mandatu oras ne'e fulan haat ona, mais ou menus programa prioridade saida maka ita-boot halo ona iha Oekusi Ambenu? Ok, obrigadu ba pergunta ne'ebé pertinente tebes. Atu dehan de'it katak ami simu tomada de posse iha dia 31 de janeiro 2024. Hakarak dehan mós katak ha'u hetan mandatu husi Konsellu de Ministrus para ha'u-nia servisu ne'e hala'o iha fulan 12 nia laran. 12 meses. 12 meses. Ami hafoin simu tomada de posse iha dia 31 de janeiro, tanba rezolusaun Konsellu de Ministrus ne'ebé aprova para ami hala'o ami-nia knaar iha ne'e ne'e, seidauk fó orsamentu própriu ida ba ami, maibé iha ne'ebá ne'e depende katak ami sei depende tomak ba orsamentu RAEOA nian ho apoiu lojístiku ne'ebé mak, ou administrativu ne'ebé mak RAEOA sei fó. Ou ida-ne'e maka hafoin simu tomada de posse, ha'u tuur hamutuk ho Prezidente Autoridade RAEOA nian, Señór Rogério Lobato, i ha'u hakarak dehan iha ne'e katak desde iha loron ida primeiru mai to'o agora, ha'u sempre hetan kooperasaun no kolaborasaun ida ke di'ak tebes ho Señór Prezidente Autoridade. I ha'u sempre dehan ba ita-nia komunidade iha ne'e katak ami na'in-rua mai servisu iha ne'e ne'e, la'ós atu mai kompete malu, maibé atu kompleta malu. Ne'ebé ami hala'o ami-nia servisu, primeiru, ami presiza prepara fatin ba servisu, depois presiza fatin ho ekipamentu, ho be buat sira-ne'e hotu, presiza mós prepara rekursus umanus ne'ebé mak ha'u presiza para atu halo servisu ida-ne'e. Ne'ebé ami durante fulan ida ho balu, ami prepara buat hotu-hotu, kompletu, transporte, viatura ne'ebé ami presiza tanba servisu ne'e envolve deslokasaun ba iha áreas rurais, ba iha baze dala barak. Tanba ida-ne'e ami, portantu, prepara apoiu lojístiku, administrativu, no mós planu de asaun ida ne'ebé ha'u trasa. Depois ami halo rekrutamentu ba ema ne'ebé, tanba ami deside katak antes de ita prepara relatóriu kona-ba Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno ba iha tinan 5 to'o iha 2030, ho ninia projesaun orsamentál, ho ninia enkuadramentu legál, portantu, buat hotu-hotu ne'ebé maka ami simu mandatu husi Konsellu Ministru atu halo, ami tenke hatene uluk saida maka halo tiha ona iha Oekusi. Dezenvolvimentu ne'ebé halo tiha ona Oekusi ne'e la'o husi ne'ebé mai to'o iha ne'ebé. Ho ida-ne'e maka ami deside katak ami sei halo uluk lai relatóriu Estadu da Rejiaun, i relatóriu Estadu Rejiaun ne'e kompletu tiha ona. Agora sei bá halo tradusaun ba iha liafuan ofisiál portugés, tanba ami halo ho Tetun, agora sei halo tradusaun ba portugés, no mós ba inglés, tanba ita hotu hatene katak ita-nia parseiru de dezenvolvimentu mós sei hakarak hetan asesu ba iha relatóriu ida-ne'e, ne'e duni ita presiza mós kópias ho inglés. Ne'ebé agora iha faze para atu haruka ba enkadernamentu no tradusaun no depois enkadernamentu ida-ne'e. Entaun, ami foin halo konsulta públika ida be ikus liu ho be ita-nia sosiedade sivíl, ita-nia parseirus de dezenvolvimentu, setór públiku no setór privadu, instituisoens rejionais hotu-hotu, ami konvida atu partisipa, setór privadu, portantu, Ajénsia SSI Timor-Leste ne'ebé iha Oekusi, ne'ebé ami iha konvida mós ho, hanesan ohin ha'u dehan, sosiedade sivíl, NGO sira, veteranu sira, hotu-hotu partisipa iha konsulta públika ne'ebé ami hala'o iha dia 25 de junho. Ne'ebé ha'u bele dehan ho susesu boot, tanba depois de ami halo aprezentasaun, feedback ne'ebé mak ami simu pozitivu tebes kona-ba relatóriu ne'ebé ami aprezenta, i input balu uitoan ne'ebé ami mós hetan iha ne'ebá, com certeza ami sei inklui iha relatóriu. Ne'ebé, ho ida-ne'e, ha'u fó-hatene ona ba ha'u-nia asesores balu iha ne'e, ho téknikus profisionais balu iha ne'e, katak ami sei harii grupu ida, ne'e ita bele dehan katak think tank ida, grupu ne'e, para ita bele halo reflesaun uitoan no fó hanoin ona kona-ba oinsá atu prepara planu estratéjiku de dezenvolvimentu ba Oekusi Ambeno ba iha tinan 5 nia laran, to'o iha 2030. Grupu ne'e sei deside tipu de zona ekonómika espesiál ne'ebé maka ita atu hala'o. I konsoante desizaun ne'ebé maka ami foti, mak depois sei, portantu, iha, sei sai hanesan matadalan ida ba preparasaun planu estratéjiku de dezenvolvimentu. Ne'ebé, ha'u bele dehan katak iha relatóriu Estadu da Rejiaun ne'ebé mak ami halo, ami kontempla setores hotu-hotu. Setores hotu-hotu. La'ós de'it setores ne'ebé mak produtivus, ekonómikus, ne'ebé mak iha impaktu liu ba iha dezenvolvimentu, maibé ami inklui mós setores sosiais, edukasaun, saúde, solidariedade sosiál. Portantu, ami envolve setores hotu-hotu, ou mós setores ne'ebé ita dehan katak temátikus hotu. Hanesan ba rekursus umanus nian, haree previzaun ba oin kona-ba nesesidades Oekusi nian, tuir dezenvolvimentu ne'ebé mak ita atu hala'o, haree mós ba situasaun gender nian, haree mós ba situações klimátikas nian, mudanças climáticas, tantu bee no saneamentu, buat sira-ne'e hotu ami kontempla iha relatóriu Estadu da Região, no sei agora inklui nia planu ba oin, saida mak atu hala'o, ami sei inklui iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu ninian. I planu ne'e, portantu, ninia formatu ami iha tiha ona, tanba ami prepara uluk kedas formatu ba planu ida-ne'e. Agora ami tenke halo maka dadus ne'ebé maka ami rekolle. I planu ne'ebé ami deside atu hahú halo relatóriu Estadu da Rejiaun, primeiru maka ami konsulta ho instituições públicas regionais, ou tan NGOs sira, parceiros de desenvolvimento, hodi foti dadus iha fatin hotu-hotu, instituições, parceiros de desenvolvimento ne'ebé mak servisu iha Oekusi, portantu, ami husu para sira fó dadus sira-ne'e hotu, para depois ami haree, ami halo análize ba dadus ne'ebé mak ami foti, i peskiza ne'ebé ami halo, i depois kuandu presiza, portantu, atu tun ba iha baze para ita bá konfere dadus sira-ne'e, i no mós foti dadus seluk ne'ebé mak presiza husi ita-nia autoridades locais, autoridades comunitárias, ita-nia lia-na'in sira, ita-nia populasaun rasik iha fatin-fatin. Portantu, servisu ne'e intensivu tebes. Ne'ebé maka ami tenta atu halo iha tempu badak, tanba ami iha konsiénsia katak se ami hein to'o 12 meses, tanba mandatu Konsellu de Ministrus fó ami 12 meses para atu halo servisu ne'e. Se ami hein to'o 12 meses, ami, portantu, labele prepara ona, labele prepara, por exemplo, orsamentu ba tinan 2025, tanba 12 meses ne'e hotu iha fulan Fevereiru, ita la iha ona posibilidade iha orsamentu ba 2025, ita tenke hein fali ba 2026 para ami atu abre programas. Entaun, ami-nia planu mak ida-ne'e, relatóriu Estadu Rejiaun hotu tiha ona, Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál ami sei halo, prepara kedas, ekipe ida sei haree kedas kona-ba projesaun orsamentál ne'ebé ami presiza. Planu ne'e, por exemplo, husi 2025 ba to'o 2030, são 5 anos, ita bolu quinquenal, ita fahe ba planu anuál, ita identifika kedas prioridades. Ne'e kada tinan, ya. Prioridades ba kada tinan, i depois ami kalkula mós orsamentu ba kada tinan. Orsamentu ba kada tinan, mak depois hamutuk orsamentu ba tinan lima nian. Mas kada tinan, tuir programas ne'ebé ami identifika, nu'udar programas prioritárius ne'ebé ita tenke hahú uluk. Buat sira-ne'e mak ami, portantu, sei hala'o, sei halo, sei buka prepara. I mós presiza enkuadramentu legál ida, tanba atu estabelese Zona Ekonómika Espesiál de Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, i tenke iha lei. Lei ne'ebé mak estabelese, lei jerál ida ne'ebé tenke aprova iha Parlamentu, ne'ebé mak sei deside kona-ba kompeténsias ZEEDOA nian, saida maka ZEEDOA atu halo, bele halo, i depois governu, com certeza, sei iha dekretu-lei ida para atu regula implementasaun lei ne'ebé mak Parlamentu sei aprova. Portantu, ida-ne'e maka servisu ne'ebé mak ami sei tenke prepara. I ha'u espera katak ami sei esforsa para to'o iha final de agostu, liuliu iha primeira quinzena de setembro, ami bele finaliza hotu, para depois ami bele mós haree ona kona-ba orsamentu ba tinan 2025 nian. Bele prepara kedas orsamentu. Señór Bernardo, hanesan ohin señór esplika katak oras ne'e relatóriu Estadu Rejionál tama ona faze finál. Ya, era iha agostu bele aprezenta. Mais ou menos, mekanizmu durante rekolla dadus ba Estadu Rejiaun ne'e, oinsá? Ok. Primeiru, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ami depende ba orsamentu RAEOA nian ho apoiu lojístiku no administrativu ne'ebé mak RAEOA atu fó. I tan ne'e mak ami lori tempu fulan ida ho balu, kuaze fulan rua, atu buka fatin para ami servisu, buka ekipamentu sira para ami servisu, maibé infelizmente, ha'u bele dehan, maske prezidente autoridade sempre kolabora ho di'ak, halo esforsu hotu-hotu atu fó apoiu ba ami, mas sira mós iha limitasoens. Sira mós iha limitasoens, iha transportes, iha mós sira-nia orsamentu rasik, ne'e duni apoiu ami ne'ebé ami hetan ne'e limitadu mós, tanba sira-nia orsamentu mós limitadu, i difikulta, sai nu'udar hanesan obstákulu ba servisu ne'e bele la'o lalais liután. Tan ne'e mak ami foin dia 25, tanba ami-nia planu, hanoin katak iha to'o iha dia 15 de junho ami bele remata tiha ona, halo tiha workshop finál nian ne'e, mas ami tenke dada to'o dia 25, tanba primeiru, ha'u mós hakarak elojia, agradese ekipe ne'ebé servisu ho ha'u, tanba maske ho kondisoens ne'ebé limitadas tebes, dala barak sira tenke uza sira-nia osan rasik atu enxe mina ba iha kareta para atu halo deslokasaun ba iha áreas rurais. Dala barak maka sira sosa sira-nia ai-han rasik, bee, atu lori ho sira, tanba ami orsamentu mós la iha ba buat sira-ne'e. I dala barak mós ekipamentu komu la iha, komputadór, laptop sira la iha, sira tenke uza sira-nia ekipamentu rasik, sira-nia laptop rasik, para bele hala'o servisu. Tan ne'e, ha'u hakarak dehan katak ha'u elojia tebes ekipe ne'e, tanba sira hatudu sira-nia sentimentu patriotizmu, no tau interese nasaun nian, povu nian, aas liu duké interese pesoál sira-nian. Ne'ebé servisu ke todan, tanba ida-ne'e la'ós servisu ida fasil. Mas ha'u mós buka tim ida, ha'u buka selesiona tim ida ke bele halo servisu ne'e iha tempu ida ke la naruk, ke badak, mas ho kualidade. Tenke servisu ne'e tenke ho kualidade. Ne'ebé téknikus profisionais balu ne'ebé mak ha'u lori mai ne'e esperiénsia tebetebes, esperiente tebetebes. Balu ko'alia kai kargus diretores jerais, diretores nasionais, iha liñas ministeriais, ne'ebé sira balu ha'u koñese tiha ona, tanba uluk ha'u halo relatóriu, ha'u sei Ministru da Ekonomia e Dezenvolvimentu iha kuartu Governu Konstitusionál, ami halo mós relatóriu Estadu da Nasaun, i sira servisu ho ha'u iha preparasaun relatóriu Estadu da Nasaun. Entaun, ha'u buka kontaktu sira para atu lori sira mai servisu ho ha'u. Balu mai kedas, balu tanba hetan sei iha be sira-nia servisu, tenke husu lai autorizasaun para sira bele mai servisu ho ha'u iha ne'e. Tantu buat sira-ne'e ne'e lori tempu, maibé ami konsege iha dia 1 de abril, hahú kedas ho, tantu servisu ba preparasaun relatóriu Estadu da Rejiaun. Entre dia 1 de fevereiro to'o iha 31 de janeiro, hanesan prepara ekipamentu, apoiu administrativu, lojístiku, rekruta ema atu mai servisu, ema sira to'o mai hotu, prepara planu asaun para oinsá atu halo servisu. I hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak ami hahú primeiru ho foti dadus, husu hakerek ba liñas ministeriais sira, ba iha instituisoens rejionais sira, ba iha sosiedade sivíl, ba iha parseirus de dezenvolvimentu, ba iha setór privadu, hodi husu sira dadus sira ne'ebé mak iha kona-ba áreas hotu-hotu. Desde áreas sosiais ne'ebé ohin ha'u temi tiha ona, maibé mai to'o iha áreas ekonómikas ninian, portantu, áreas produtividade, para ami bele hetan informasaun. Informasaun ida-ne'e mak depois sai nu'udar baze para ita halo avaliasaun, análize didi'ak, i depois haree se ita presiza tan informasaun, portantu, aklean tan informasaun sira-ne'e, para i mak ekipe sira komesa tun ba iha áreas rurais, ba iha baze. Deslokasoens ne'e hanesan ohin ha'u dehan, dala barak ami iha de'it kadeta rua mak halo servisu ida-ne'e, dala balu kolegas balu uza sira-nia kareta privadu para halo servisu ida-ne'e. Mina sira rasik mak tau, depois to'o iha fatin balu mós, ani sira lori sira-nia bee, sira-nia ai-han rasik, to'o iha fatin balu estradas difisil tebetebes ba kareta sira liu, sira tenke tun husi kareta, ke'e rai, aterru, buat sira-ne'e hotu ba kareta sira-ne'e bele hala'o. Maibé hanesan ohin ha'u dehan, ho espíritu ida de patriotizmu, nasionalizmu i vontade atu serví sira-nia nasaun, ho povu ne'e, maka ami konsege konklui duni relatóriu ne'e iha dia, wainhira ami halo workshop finál iha dia 25 de agosto. Agora hanesan iha faze tradusaun i enkadernasaun. Señór koordenadór, ita hatene katak ZEESM ne'e antes ne'e iha ona. Sin. Mais ou menus durante ita-nia servisu ba preparasaun ba relatóriu Estadu Rejiaun ne'e, saida maka sai problema iha ZEESM ne'e durante implementasaun iha tinan hirak ba hotu? Ok. Problema ida maka ami haree mak ida-ne'e. Iha durante períodu ne'ebé maka ZEESM sei funsiona, governu transfere tiha ona osan lubuk ida mai iha RAEOA. Iha tinan barak nia laran sira aprova osan 1 biliaun resin, maibé sira transfere mai iha Oekusi, se ha'u la sala, 600 e tal milhões de dólares maka transfere mai iha ne'e. Infraestruturas importante tebes, ne'e? Ha'u bele dehan katak infraestrutura ne'e sai baze ba dezenvolvimentu ekonómiku iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it, ita tenke iha infraestrutura ne'ebé di'ak. Maibé fallansu ne'ebé ha'u haree husi tempu ida-ne'e, halo duni infraestruturas balu, maibé infraestruturas sira-ne'e ne'e halo maka iha Pante Makasar de'it. Ho dolar lubuk ida ne'ebé maka husi governu sentrál mai iha Oekusi ne'e, dolar de'it mak iha Pante Makasar nia laran, la dolar sai ba iha sub-rejiaun sira, hanesan Oesilo, Pasabe, ho Nitibe, la iha. Foin maka iha administrasaun anteriór nia mandatu atu remata ona, mak nia foin haloka projetu estrada ne'e ba kompañia Indonézia ida maka hala'o hela, portantu, halo hela estrada ida-ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e hanesan para ha'u, tanba durante implementasaun orsamentu ne'ebé mak iha, la iha balansu, digamos, entre saida mak ita tenke halo iha parte dezenvolvimentu ekonómiku nian, maibé saida mós mak ita tenke halo ba adia povu nia moris. Balansu ne'e mak fallansu, iha fallansu ida. La iha atensaun ba programas de dezenvolvimentu ne'ebé mak bele apoiu povu, ita-nia povu nia moris, hodi ita bele hatún kiak, tanba kiak iha Oekusi ne'e boot tebetebes. Oekusi, ha'u bele dehan katak kiak iha Oekusi ne'e iha ita-nia nasaun laran ne'e ne'e, Oekusi mak iha segundu lugár. Boot liu, persentajen boot liu mak iha Ainaro, tuir fali Oekusi. Ne'ebé liuliu iha áreas rurais. Tanba ida-ne'e maka kuandu ita haree osan lubuk ida maka investe de'it iha Pante Makasar i la investe ba iha sub-rejiões, ita la rezolve problema hatún kiak iha Oekusi. Ida-ne'e hanesan fallansu ne'ebé maka ami haree, portantu, husi implementasaun ZEESM nian iha Oekusi. Ita-nia observasaun sai mós razaun ba ita-nia Estadu Rejiaun atu hadi'a ka oinsá? Com certeza, ida-ne'e mak sai nu'udar fatór ida prinsipál ba ita-nia Primeiru-Ministru, tanba nia mai Oekusi dala barak, i nia desloka ba iha sub-rejiões dala barak, i nia rasik haree ho nia matan situasaun no difikuldades ne'ebé mak ita-nia populasaun enfrenta iha sub-rejiões ne'e hotu, mak halo nia hanoin katak presiza halo mudansa. I ho hanoin ne'e maka nonu governu konstitusionál Tantu halo revizaun ba lei RAEOA nian, hatún be alakon tiha ZEESM, i liuhusi projetu rezolusaun ne'ebé ohin ha'u temi tiha ona, kria komisaun ezekutiva ne'ebé ha'u lidera, para atu estabelese tantu zona ekonómika espesiál de Oekusi Ambeno. Tantu ida-ne'e maka desizaun ne'ebé governu foti tanba nesesidade mudansa ne'ebé maka ita-nia Primeiru-Ministru rasik haree katak presiza halo iha Oekusi para ita bele mós tau matan ba ita-nia populasaun. Doutór João, hanesan ita-nia mandatu kuaze ba fulan 5, fulan 4 ona. Ambiente servisu durante ne'e, bainhira lidera ZEEDOA iha Oekusi Ambeno? Prontu, ha'u atu dehan ambiente servisu ne'e di'ak, hanesan ohin ha'u dehan, ha'u-nia tim, Iha koordenasaun entre komunidade ho autoridade? Sin, iha koordenasaun di'ak, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ha'u nunka, ha'u la iha razaun de keixa kona-ba apoiu ne'ebé mak husi Prezidente Autoridade fó, nia sempre prontu atu kolabora, koopera, pedidu ne'ebé mak ha'u halo, nia sempre buka atu hatán ba pedidu ida-ne'e, tuir mós ninia posibilidades ne'ebé mak nia iha, tanba, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, sira mós iha limitasoens lubuk ida, depois, iha orsamentu ne'ebé maka sira hetan iha tinan kotuk, sira la iha osan kapitál menór. Ne'e duni ami la iha osan kapitál menór atu sosa ekipamentu eskritóriu nian, atu sosa komputadór, ka atu sosa mákina fotokopiadora, ka buat sira-ne'e ami la iha osan. Tanba nia mós la iha osan ba ida-ne'e. Entaun, ho ida-ne'e mak ami iha limitasoens, tenke uza, portantu, buat ne'ebé mak nia iha, ami share, hanesan fahe servisu ne'e ba ami halo, mas buat importante liu mak ida-ne'e. Ho limitasoens ida-ne'e, ho obstákulus oioin, ho difikuldades, servisu ne'e la'o nafatin. I ami konsege alkansa saída ke maka ami-nia objetivu, atu aprezenta relatóriu Estadu rejiaun ne'e atu finaliza antes de fulan Juñu remata. I ami finaliza duni. Doutór João, ha'u mós mensiona mós kona-ba durante ne'e dezenvolve konsentradu iha Pante Makasar. Tuir planu prioridade ZEEDOA nian, Doutór João nia predisaun, Oekusi ne'e atu sai hanesan ne'e ba futuru nian? Ok. Primeiru, ha'u hakarak dehan iha ne'e katak ami sei define nu'udar prioridade rua ne'ebé maka sei hala'o mai iha Oekusi, ida maka atu deklara Oekusi free trade zone. Free trade zone. Ida-ne'e hanesan planu prioritáriu ida ne'ebé mak ami halo, ne'e duni ami presiza halo estudu viabilidade kona-ba asuntu ne'e, i iha orsamentu ne'ebé ami prepara mós, ami sei tau programa ida ba osan ba estudu viabilidade ne'ebé presiza halo. Depois, iha mós intensaun para atu halo parke industriál iha Oekusi. Ami komesa haree tiha ona matéria-prima saida maka Oekusi iha. Iha ami-nia relatóriu Estadu rejiaun, iha ne'ebá ami sei temi kona-ba matéria-prima ne'ebé mak ami identifika tiha ona. I depois ami labele haluha mós katak Oekusi ne'e enklave ida ne'ebé maka iha, tantu, serkadu ho be munisípius husi Indonézia nian, Atambua, Kefa, Soe, ho be ba to'o iha parte Citrana ne'ebé besik Kupang ona. Ne'ebé Timor-Leste iha vantajen boot ida, ne'ebé maka, por ezemplu, ita-nia países vizinhos, Indonézia ou Austrália, la iha. Maka asesu ba iha merkadu internasionál ho tarifa zero. Ne'e duni, ida-ne'e duni sei bele sai hanesan insentivu para investidores sira bele mai investe iha ne'e. Lori matérias-primas, la'ós de'it uza Oekusi nian, mas lori mós husi Indonézia, husi Austrália nian, mai halo transformasaun iha ne'e, hodi fó valór akresentadu para produtu ne'e bele to'o iha nia faze finál. hodi esporta ba iha merkadu internasionál. Ou tarifa zero ne'ebé ohin ha'u dehan tiha ona. Ida-ne'e hanesan vantajen boot ne'ebé ita iha, para ita bele atrai. Maibé ita haree ba fatin seluk, mós ita iha problema boot ida, ida-ne'e la'ós de'it Oekusi, maibé a nivel nasionál, maka ita-nia eletrisidade nia kustus. Ne'ebé mak boot tebetebes. Iha ona kompañias balu ne'ebé mai halo ona aprezentasaun iha ne'e kona-ba transformasaun, tanba ami haree katak dalan lalais liu para ami bele rezolve problema eletrisidade nian hodi hatún ninia be kustus de produsaun ne'e, maka liuhusi solar panel, painéis solares. Ida-ne'e hanesan buat ne'ebé ami haree tiha ona, ha'u prezidente autoridade rasik, ami ko'alia beibeik kona-ba ida-ne'e, iha ona grupus balu, grupu ida ne'ebé kompañia husi Áfrika do Sul, ne'ebé maka mai halo ona aprezentasaun iha ne'e, i ami hein para haree, portantu, sira-nia asuntu ne'e para iha tempu badak ami bele rezolve ona. Ida tan, kompañia boot ida husi Makati, Filipinas. Tanba ha'u bá to'o iha sidade Makati, Filipinas, ho Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia inisiativa para ami bá iha ne'ebá i halo estudu komparativu balu. Tanba sidade Makati, Filipinas ne'e sai nu'udar zona autónoma ida iha Filipinas nia laran. I ami haree sira-nia dezenvolvimentu kapás tebetebes, ami konvida sira mai. I sira mai, iha voo inaugurál Aero Dili, tim ida husi Makati, ema na'in 30 resin mak mai, hodi mai Oekusi. I sira sei prepara hela sira-nia proposta mai para atu servisu iha área mós eletrisidade nian, tantu solar panel nian, iha saúde nian, sira interesadu atu kaer ita-nia ospitál iha ne'e, atu transforma ita-nia saúde públika iha ne'e, para ita bele fó atensaun ba be tipu de saúde oioin de'it, atu ho nivel ne'ebé mak internasionál, ho standard internasionál. Sira prontu atu halo ida-ne'e. Ne'e duni, sira iha Makati, Filipinas, rasik sira iha ospitál boot ida, foin daudauk sira halo estensaun. Estensaun ne'e, kuandu ha'u iha ne'ebá ne'e, sira servisu hela be atu aumenta ospitál, sira lori ha'u bá vizita sira-nia armazén ne'ebé mak iha ekipamentu ne'ebé mak mesak modernu de'it, foun para atu halo instalasaun iha ne'ebá. I ha'u bele dehan katak iha Filipinas ne'e, agora daudauk ospitál, entre ospitais sira ne'ebé mak di'ak liu, ida mak ida Makati nian. I la'ós de'it ema sidadaun husi sidade Makati mak bá, maibé husi sidade sira seluk hotu-hotu halai bá konsulta iha sidade Makati, tanba kualidade, tanba di'ak. Ne'e, i ha'u rasik haree, ami ko'alia, sira prontu atu mai halo ou parseria públika privada, ou ita-nia autoridade rejionál iha ne'e ne'e, para kaer ita-nia ospitál, para ita dezenvolve ita-nia ospitál, para sai ospitál ida ho kualidade, ho standard internasionál, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Buat ne'ebé ha'u husu ba sira mak ida-ne'e. Kuandu halo ona ida-ne'e karik, ita halo parseria públika privada, kondisaun ida ne'ebé ami sei tau mak ida-ne'e. Sidadaun timorense ne'ebé mak rezidente iha Oekusi, servisu iha ne'e, sira Oekusi-oan sira ne'ebé mak moris iha ne'e, hotu-hotu sei iha asesu ba asisténsia médika gratuita. La selu. Sira konkorda ho ideia ida-ne'e. Ha'u vizita mós iha Makati, sidade Makati, sira-nia universidade. I interesante tebes ba ami, sira-nia universidade ne'e fokus liu ba edukasaun vokasionál nian. Saida mak ita presiza liu iha Timor-Leste? Maka ensinu vokasionál. I sira prontu atu koopera, sira kuandu mai iha ne'e, ami hein sira-nia proposta, ou ita-nia sentru formasaun ida iha ne'e, ke agora daudaun seidauk la'o di'ak, i ho sira-nia apoiu ami tantu sei halo mudansa boot iha ne'e ne'e, hodi ita bele prepara rekursus umanus ne'ebé di'ak ba iha futuru. Maibé ita hanoin ba rekursus umanus, ami espera katak Oekusi mós sei hetan dezenvolvimentu ida ke boot tebes iha médiu to'o longu prazu. Entaun, ita tenke prepara mós setór privadu. Setór privadu. I ami iha mós hanoin katak ami sei dezenvolve IADE, Instituto de Apoio Desenvolvimento Empresarial, di'ak liután, ami sei buka fatin di'ak ida ba IADE, para ita harii fatin ba IADE, tau kedas mós iha ne'ebá sentru embrionáriu ba empreendedores, ba emprezárius. Ema ne'ebé mak hakarak sai emprezáriu, sai empreendedór, ne'ebé mak la iha kbiit, la iha osan para sira bele hahú hala'o sira-nia atividade empresariál, sira bele uza lai fasilidade ne'ebé maka husi IADE, portantu, Estadu sei fó ba sira, sira husi ne'ebá, komesa hala'o, hala'o, wainhira sira espande tiha ona sira-nia klientes i sira iha ona forsa ho finanseira para sira bele la'o mesak, sira iha ona kapasidade para sira la'o mesak, sira bele buka sira-nia fatin i komesa la'o mesak. Maibé apoiu ne'ebé mak sira presiza inisialmente, ita mak sei fó, liuhusi Instituto de Apoio Desenvolvimento Empresarial. Ida-ne'e mak ami sei haree, sei buka ba iha futuru. Ya. Buat sira-ne'e hotu, com certeza, ami sei inklui iha relatóriu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno ba. Ha'u dehan de'it buat balu ona para imi iha ona ideia ida, saida mak ami planu ba iha futuru. Tanba ita hakarak dezenvolvimentu, ita tenke iha rekursus umanus ne'ebé di'ak, ita tenke iha mós setór privadu ida ke iha kapasidade, ke iha kbiit para nia bele halo buat ruma, bele sai parseiru di'ak ba iha Estadu, ba iha governu, iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it. Doutór, antes ne'e mós parte zero desloka ona funsionáriu ka asesór balu ba vizita iha rai-li'ur. Karik nia bele informa katak objetivu sira-ne'e fó kapasitasaun. Vizita iha ne'ebé, ya? Iha rai-li'ur iha Xina no. Ok. Loos duni, ami identifika iha ne'e mós matéria-prima ida ne'ebé maka ami iha barak iha Oekusi, maka ita-nia hau, ai-bambu. La hatene imi sei hatene ka lae, ita-nia sentru bambu iha Tibar, ne'ebé maka ha'u iha ha'u-nia tempu ami harii sentru bambu ne'e. Kuandu ha'u Ministru Ekonomia e Dezenvolvimentu iha kuartu governu konstitusionál. Ne'e duni, ami hanoin ida mós para harii sentru bambu ida iha Oekusi. Hanoin ida-ne'e, ha'u identifika tiha ona, atu halo agora aprosimasaun ba UNIDO para atu fó apoiu, tanba ekipamentu ne'ebé mak ami uza iha Dili ne'e ne'e, UNIDO mak oferese ba iha Timor-Leste. Iha tempu ne'ebá ne'e, ha'u haruka ita-nia funsionárius na'in-neen ba hetan treinu iha, lae, iha Índia. Índia. Na'in-neen ne'e fila mai, sira sai fali formadores para treinu fali sira seluk. Ohin loron ne'e iha 70 e tal traballadores ne'ebé mak servisu iha sentru bambu Tibar nian. Portantu, ita O6, agora 70 e tal. I sira iha ne'ebá halo mobiliáriu oin-oin de'it. Halo bambu ne'e, ai-bambu ne'e transforma ba ai-kabelak, i depois sira halo meza, kadeira, armáriu, kama, buat hotu-hotu, hodi nia restu sira-ne'e, sira halo kortinas bambu nian, sira halo artezanatu bambu nian. Portantu, buat hotu-hotu, inklui mós halo palitus nian, halo ai-sasate sira-ne'e, halo kompletu kedas iha ne'ebá. Buat hotu-hotu sira halo iha ne'ebá. Oekusi iha potensiál para ita harii fábrika ida-ne'e, tanba ida-ne'e sei kria kampu de traballu. I depois di'ak mós, tanba Ita sei halo prepara mós viveirus, fahe ba ita-nia populasaun, hanesan uluk iha Dili, ha'u kuandu Ministru Ekonomia e Dezenvolvimentu, ha'u bá fahe viveirus ne'e iha Aileu, iha Ermera, portantu iha fatin balu. Ba populasaun ne'e kuda, ida-ne'e di'ak tanba bele ajuda sira-nia moris. Sira fa'an fali be ai-bambu ne'e kuandu boot tiha ona, sira tau tiha bele fa'an mai iha governu, portantu sosa para bele halo, portantu, transformasaun iha sentru Tibar. Iha ne'e mós ami bele halo ne'e. I ai-bambu ne'e iha buat di'ak ida, tanba ai-bambu ne'e, ninia abut ne'e bele kaer metin ita-nia rai. Tanba ita iha ne'e problema boot ida ho rai halai. Rai halai. I ai-bambu ne'e, ninia abut ne'e, ne'e sei kaer metin rai balu ne'ebé mak ita sei kuda karik iha enkosta buat sira-ne'e hotu, buat di'ak ida. I iha mós vantajen seluk ke ai-bambu ne'e konserva bee maka'as. Ha'u kuandu sei Ministru Ekonomia e Dezenvolvimentu, ha'u bá vizita plantasaun be área ida ke boot tebetebes, 5 hectares, ne'ebé mak sira kuda bambu oin-oin iha ne'ebá, iha Indonézia. I kuandu sira hahú plantasaun bambu ne'e iha ne'ebá, sira durante, portantu, primeira faze ne'e, rai ne'e maran loos, la iha nein bee, uitoan mós la iha, la iha buat ida. Liu tiha tinan 5 kuandu ha'u bá vizita fatin ida-ne'e, sira iha ona bee-matan rua iha ne'ebá. Iha be bambu nia laran ne'e, bambu au ne'ebé, plantasaun bambu nia laran ne'e, iha bee-matan rua. Ne'ebé, buat sira-ne'e hotu fó vantajen para ita-nia populasaun iha futuru. Ida-ne'e. I hanesan ohin ha'u dehan, iha tempu ne'ebá ne'e mós, ha'u buka oinsá, UNIDO mós fó apoiu, fó mákina ida manuál para fera tiha bambu ne'e. Ita em vez de transporta bambu be tomak kabuar, ita ko'a tiha halo nia be naran sá tiha, hafoin ita tula iha kareta laran, ita bele tura barak liu. Ho ida-ne'e ita hamenus kustus de produsaun. Ohin ita bele tiha be bambu ne'e halo nia be nakfera tiha, halo bele tiha. Ne'ebé, buat sira-ne'e hotu, maka agora ami iha mós planu atu ha'u haruka tiha ona funsionárius na'in hitu ba iha rai Xina, i rai Xina mak selu hotu, ha'u bele dehan, sira-nia despezas, ami fó de'it maka persentajen husi perdian ne'ebé mak lei haruka dehan fó, kuandu deslokasoens ne'e rai seluk mak selu karik, entaun ita fó perdian 15%, ida-ne'e de'it mak ami selu. Restu ne'e husi rai Xina maka fó kompletu kedas ba sira, sira hetan tiha primeira faze formasaun. Com certeza que sira atu sai formadores ne'ebé di'ak, sei presiza tan formasaun, kontinua formasaun ne'e. I ami sei buka maneira para atu haree se sira bele fila fali ba iha rai Xina para aumenta tan sira-nia koñesimentu ka, ou ita haruka mós ba iha Índia, tanba Índia mós iha, naran sá, eskola formasaun ne'ebé di'ak iha área formasaun ba ema ne'ebé atu servisu ai-bambu. Doutór João, pergunta ikus liu, tanba kestaun tempu. Doutór João nia haree, konseitu dezenvolvimentu saida mak posibilidade sei implementa bainhira kuandu planu estratéjiku lori ba Konsellu Ministru iha implementasaun ba futuru? Prontu. Konseitu dezenvolvimentu ne'e sei halo balansu ida entre infraestruturas ne'ebé ita tenke halo, presiza halo duni, tanba ida-ne'e sai baze ba dezenvolvimentu hotu-hotu, ou programas ne'ebé maka hadi'a povu nia moris. Ida-ne'e mak sai ami-nia planu estratéjiku, sei haree ba ida-ne'e. Ohin ha'u ko'alia kona-ba estabelesimentu sentru de bambu, iha ne'e mós iha rai mean barak, iha rai mutin barak, ita bele harii fábrika tijolus, telhas, portantu, serámika, buat sira-ne'e hotu ho rai mean ka rai mutin, iha ne'e mós iha Oekusi iha, tinan-tinan ami esporta ba iha Indonézia, tonelada 60 ne'e ho be nek metan nia knuuk ne'e. Ida-ne'e, sira iha ne'ebá ne'e uza ida-ne'e para atu halo produtus kosmétikus ne'ebé ema uza, konsumu umanu nian, uza ba alimentasaun mós, halo xá, halo ai-moruk sira seluk, ho be ne'ek-metan nia knuuk. Ne'e duni, se sira mai, ita tenke esporta ba iha ne'ebá, nusá mak la halo iha ne'e? La halo iha ne'e, ne'e ba produtu ida finál ne'e, ita mak esporta, la'ós husi Indonézia mak esporta. Ne'e? Ne'ebé ha'u husu ona, bolu ona emprezáriu ida ke sempre mai hola ne'ek-metan nia knuuk ne'e ba iha Indonézia para ko'alia ho nia para nia mai harii fábrika ne'e iha Oekusi, em vez de haruka mai sosa lori fali ba iha Indonézia. Doutór João, tanba kestaun tempu, husik hela ita-nia mensajen ikus ba ita-nia kolega sira, nu'udar koordenadór jerál iha Oekusi nian. Oke. Ha'u-nia mensajen ikus liu mak ida-ne'e. Primeiru, mensajen ne'e ba Oekusi-oan hotu-hotu. Atu dehan de'it katak ami na'in-rua, ha'u ho prezidente autoridade, mai iha Oekusi ne'e ho mandatu ne'ebé maka ita dehan Konsellu de Ministrus, ne'ebé maka lidera husi ita-nia maun-boot Xanana Gusmão, fó para ami halo mudansa ne'ebé maka nia presiza atu halo iha Oekusi. Para povu Oekusi ne'e komesa la'o ona ba oin ne'e ho konfiansa, i bele komesa sente katak sira-nia moris ne'e sei iha mudansa ida ba oin. Atu ida-ne'e, ha'u presiza kooperasaun, kolaborasaun hotu-hotu. Ha'u halo apelu ida ba unidade povu Oekusi tomak. Ba Oekusi tomak apoiu ami-nia servisu para ita la'o hamutuk, só ita hamutuk mak ita bele. Se ita mai iha ne'e, ita tau fali interese partidu maka'as liu, boot liu, duké interese povu no interese rejiaun nian, entaun ita sei la la'o ho di'ak ba oin. Ne'ebé husu povu Oekusi tomak, povu Hatoni tomak, tau mak interese rejiaun nian, tau interese povu Hatoni nian mak aas liu, iha leten liu, para mai hamutuk ho ami, para ita servisu. Saida de'it maka hanoin ne'ebé mak sira iha karik, mai ko'alia. Ha'u-nia odamatan nakloke iha ne'e para simu ema ne'ebé-ne'ebé de'it. La haree ba kór partidu ka, la haree ba rejiaun ka, la haree ba nia rasa ka, la haree. Hotu-hotu, kuandu moris iha Timor ona, nia timoroan. Se nia moris iha Oekusi, pertense ba povu Atoni. Ne'e duni, ami sei la halo diskriminasaun ba sé-sé de'it, hotu-hotu sei iha tratamentu hanesan, buat ne'ebé mak ami hakarak mak ida-ne'e. Dezenvolvimentu iha Oekusi ne'e tenke la'o. Tenke iha mudansa ba povu Atoni nia moris di'ak. Ida-ne'e mak ami hakarak. Obrigadu ba ita-boot nia prezensa iha programa entrevista eskluziva edisaun ohin. De nada, i dala ida tan obrigadu ba oportunidade ne'ebé imi fó mai ha'u para ha'u bele hato'o informasaun balu ne'ebé ha'u sente katak importante ba ita-nia populasaun, ita-nia povu bele hatene. Obrigadu barak. Ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no diáspora, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin ninin ba ne'e. Rohan Mané, ha'u Abílio Elonini, ho ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in i adeus.